Selamat datang kembali di channel Yona McCrum. Hola chicos, hola todos mis amigos. Hari ini kita akan belajar tentang 10 kata dalam bahasa Spanyol yang memiliki homofon atau memiliki kesamaan bunyi dengan kata-kata di bahasa Indonesia. Wah, berarti kita bisa ngomong pakai bahasa Spanyol. Nah, mau tahu apa aja? Yuk, ikutin. Yang pertama, kemeja. Bahasa Spanyolnya camisa. Kemeja apa? Camisa. Kemeja. Kamisa. Kemeja, kamisa, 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 kamisa. Sama enggak? Artinya juga sama. Kemeja, kamisa. Yang kedua, meja. Dalam bahasa Indonesia, meja. Dalam bahasa Spanyol, mesa. Meja apa? Mesa. Mana mesa? Good, honey. Karena kemeja jadi kamisa. Meja, mesa, mesa. Yang ketiga, bandera. Indonesia bandera, Spanyol bandera. Kalau bendera apa? Bandera. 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 Sama artinya juga bandera. Keempat, sepatu. Sepatu, Indonesia sepatu, Spanyol zapatos. Kalau sepatu? Zapato. Zapato, sepatu. Sepatu, zapatos. Artinya sama-sama sepatu. Indonesia bangku, Spanyol banco, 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 banco. Sama ya, sama. Banco? Banco. The bank? No. Or a bench? The bench. Banco. Still the same. Selanjutnya, almari. Indonesia almari, kadang lemari, almari. Bahasa Spanyol armario. Lemari? Armario. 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 Armari. Armario. Almari. Armario. Almari. Armario. Ada lagi tenda. Indonesia tenda, Spanyol tienda. Tenda? Tienda. Cuman artinya agak beda ya. Tienda itu toko. Kalau Indonesia tenda itu kan yang buat camping. Tapi kalau Spanyol tienda itu adalah toko. Ada lagi balkon. Indonesia balkon, Spanish balkon. Balkon? Balkon. Sama-sama artinya balkon, teras yang memandang pemandangan. Sama artinya balkon. Yang ke-10 kita punya motor. Indonesia motor, Spanyol moto. Sekarang motor. Moto. Apa? Moto. Motor. Bahasa Indonesia bisa sepeda motor, bisa motor. Kalau Spanyol, moto, la moto, itu adalah sepeda motor. Jadi la moto pasti sepeda motor. Indonesia motor, bisa motor bike atau motor yang buat di generator itu. Oke, sekian video tentang 10 kata homofon dalam bahasa Spanyol dan bahasa Indonesia hari ini. Kalau kalian punya kata-kata lain yang juga homofon dalam bahasa Spanyol,
bisa tulis komentar di bawah. Terima kasih sudah menonton dan semoga video ini bermanfaat. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Bye! Jangan lupa juga klik subscribe, like, komen, dan share video ini ke sosial media kamu dan juga ke teman-teman yang juga pengen belajar bahasa Spanyol biar kita bisa belajar bareng, oke? Bye guys, hasta luego, adios, un besito! And don't forget to subscribe for more Spanish stuff.